Алтайдан баш йортта башкорт телен ярата. Өйрән үрлә һаман, өйрән үрлә һаман. Бездә яңа караш, бездә яңа караш. Әйдә дусым алга, әйдә дусым алга. Кадерле тамашасылар, әйдәгез театрда нимә ярай, нимә ярамай. Шуны башкорт теленең оныгшаш күзләре аша билдәләйек. Әлбиттә, иң тәүдә киемнәребезне гардеробта калдырабыз. Шулай итеп, шаптыр-шоптыр сисенмәскә, файла, шау-шау куптармаска, тыпылдатып югырмәскә һәм ишектәрне шакылдатып япмаска. Залга ингәс, шыбырлап кына һөйләшергә, ултыргыстарны шак та шок йөртмәскә, төрле чипсы, шоколад кагыларын кыштырлатмаска, пластик хавыттарны ла даңкылдатып тавыш сыгырмаска, шаркылдап көлү кадри тыйыла. Кыскаһы, зык купмаска. Булар әдәп кагыйдәләре. Комедия караудың 5 шарты. Беренче, хихылдарга. Икенчесе, рәхәтләнеп хихылдарга. Өченче, һән катып хахылдарга. Дүртенчедән, кеткелдәп көлөргә. Һәм бишенчедән, ахылдап көлөргә. Наверное, самое интересное в изучении других языков – это звукоподражательные слова. Звуки в природе одинаковы, но каждый народ отображает этот звук по-разному. Таким образом, в русском языке кот мяукает, в башкирском мыявлай. Кот мурлычет, в башкирском мырлдай. Эт ырылдай. Собака рычит. Арыслан һәм юлбарыс та ырылдай. Лев и тигр тоже рычат. Елан ысылдай. Змея шипит.
Казар қаңқылдай, гуси гагочут. Казар қаңқылдап, Рим қалаһын құтқарғантай. Гагочущие гуси спасли город Рим. Қарғалар қарқылдай, вороны каркают. Кугарсендер гүрілдай, голуби воркуют. А хәзер кабатлайбыз. Бесәй, кот, кошка. Бесәй мыяулай, кот мяукает. Бесәй мырылдай, кот мурлычет. Эт, собака. Арыслан, лев. Юлбарыс, тигр. Эт ырылдай, собака рычит. Арыслан һәм юлбарыс та ырылдайдар. Лев и тигр тоже рычат. Елан, змея. Елан ысылдай, змея шипит. Кат, гусь. Казар қаңқылдай, гуси гагочут. Қарға, ворон. Қарғалар қарқылдай, вороны каркают. Кугарсин, голубь. Кугарсиндер гүрілдай, голуби воркуют. Гүрләп, гүрләшеп, шумно, весело. Йырдай итнешләй, кугарсиндер кебек гүрләп яшәек был дөньяла. Как говорится в песне, давайте жить в этом мире, воркуя, словно голуби. Абына драма, трагедия қарағанда неме эшләргә тип уйлыйһығыҙмы? Улайһа, тыңлағыҙ. Беренсе, уфтанырға, икенсенән, ах, итеп баш сайҡап ултырырға, өсөнсөнән, сәгеләп, иларға, дүртенсенән, сөбөрләтеп, күҙ йәш тамыҙырға, һәм әлбиттә бишенсе, һыңҡылдатып иларға. А жизнь – это и есть наши эмоции, наши радости и печали. Эх, хаялдар, ой хистер, шатлыктар, һағыштар. Но давайте немного спустимся на землю и вернемся к быту, потому что именно в быту очень много звукоподражательных слов, которые вам пригодятся. Ишек шығырлай, дверь скрипит, сәйнук шажлай, чайник кипит. Мыштырлама, не копошись. Мыштырлап ашама, не копайся в еде. Мыштырлап киінмә, не одевайся так долго. Нимә һин унда дөһөр-даһыр киләһең? Что ты там грохочешь? Ул тауыштан минең йөрәгем лөпелдәп китте. От этого звука мое сердце застучало. Балғалақты дыңқылдатып былғатма, не стучи громко ложечкой. Вот такие веселые слова, которые существенно обогащают наш словарный запас, выражают эмоции. Көҙөн шабыр, шыбыр, ямғыр яуа, қышын выжлай, дулай бурандар, қайда һуң мәңгі яҙҙар?
театрға. Ашығығыз театрға, достар. Башқұрт елін ярата,